idirbhliana leat, Sarah? Hatan, cad fruit féin. Bhí sé ceart galore is dócha. Well, rud ag an car. Neil. Ní cadjin hu. Neil tú cart le fada, cad ta earth. Tom. Cad free. Ní hastíam wem labhairt faoi. Nach bhfuil tú ag meár leis le hiile. Tá sé bhána goin ag iarraí é a gcuid. Nach bhfuil siise ag siúla imeacht le Ross. Tá Ross inis le ceisia. Nar thula tú go fóil. Nach bhfuil ceisia le Peadair. Tá Peadair ag fógáil an choláiste. Seo si bhain thugging inis. An bhó bhradach. Uile mé go bhfuil tú ag astrú go scoil nua an bhliain se thugaí. Tá an ceart a go. Scoil de bhúcailí óháin. Sin é, buc le bháin. Is teacailm é sin a hailí dom féin. Cad éad bhfuil an dachar. Tusa is scoil gan cailíní, gan cailíní, gan cailíní, gan cailíní. Ó, ní chuann sin is teach ná amach ormsa. Anna? Is bra lumsa saoil na bhar. Rugby ag ó bíorach is far mé amach is amach. Mas mar sin atá an scéal. Tá mé ag tanú leis an scoil nua. Hi! Bhí a dhéim a caide, cadatóir siúla grim. Bhí súla gom go bhéid fá a rá lumsa, cátóir siúil. Cada sa bheca is a gumsa. Nach bhaca mé aniu hu ag consta Tom. An bhaca? Honnic. Bhí achras Tom bucht. An rev. Ó bhí. Cá neací sib mar sin. Hui muid go dtí McDonald. Bhí mac mór wai, agus rud éigean millish. Tusa is dócha. Céin fógur tháinig tú an seo. An bhfuil tú chun bhúlú le Tom. Ó Neil, tá cuine agam le cara. Cailín ón tríú blin? Cur a bhí. Ní bheith a hana gus iarthaí. Nach méach. Colún ard a bheith ann. Ar galore. Le grúig dubh. Seall le grúig go. Le súla Sin duna. go dúireach. Well, tá siise taobh hir diet inis. Roger, tuis mo bhfuil ag fógáil na scoile. Well, tá agus Neil. Cad is brí leis sin? Is féidir linn bualann na chéile tréis na scoile. Ach, is scoil códathe é a Roger. Well, ag an deir seachna mar sin. Béidir nach mé an seo go fisiciúil. Ach bé mé an seo go spiritualta. Ach, ní iad a spirit a bhfuil suma gumsa. Ross! Chúla mé go bhfuil sé críicne idir tusa agus circa. Níl annig ach cairde. Carja? Cunas ar bhéidir le Tom. Ach níor tharla aon rud. Fós. Bós? Hithe. Has to wemará hithe. Tá a crí brist a Tom. Tá álas an downer in you, Ross. Céim fá. Oh, ní aon rud speisialta é. Céim fá go bhfuil má go mór goire mar sin. Ní aon rud speisialta é. Mas gan óir é a bheith ag siúlamach leis an cailín is uile sa choláiste. Ceiribí sin. Cesi an bhán! Nach bhfuil ceisi ag siúlamach le Peadair. Sin sean scéal stara inis. Tá Peadair inathe, tá saoil nua I ná dosan. Well, an datnaíonn an scoil nua leat a Peadair. Tá sé go an fád fád. Is trú alum sin a cliste. Cúna tá cedia. An míon siad a mí frí. Ní bhíonn, rinne si darmid gclár. Tá mise ag siúlamach le ceisia inis. Tá ceisia ag an rá lumsa. Tá isagas cadadéir siad, bhí an gachróid ceadathe sa go rá agus sa chuga. An mar sin mar atá. Is a car má tisa. Cad é seo, fáin nóméid. Hi Ross. Cad é seo ceisia, nach bhfuil tusa ag siúlamach lumsa. Bhí, ach tá níos mó agad ag Tom. Ach tá mise óhád níos dathúla.
Ní dóí le mé, agus tá tom níos airde. Tá isaige cad a déir siad Ross. Bhíon gachrod cirithe sa grá agus sa cuca. Well, laig, níl mé scoil mroth na brodúla gan troca.